Sigon gurottun duri duri 16 bojor song tarare hitte ikke social media globally ban guri di. Scientist-o research-o onusare olode 16 bojoro age song je gurogunor ekkan short form content, jigun olode 60 second-o bidire ejon, ei sigun olode very dangerous for brain and health. Judiyo hi India-t social media sigon gurogunotte ban guri dibo nahi? Ei social media bej gurinei hitte edok harmful sigon gurogunotte with data balok dino pore ejo ibot ei video bot. Days before an official under 16 ban kicks in. Tonight's deep dive, the world's first nationwide social media ban for children. Ibot just ekkan imagine gor. Tui olode ekko 15 bojojje guro, binne potte gumottun udi odai, to mobile-an social media apps-un janye Facebook, Instagram, YouTube sebatte tui hulloi. Sigun hulibar alotte to mobile screen-ot ekkan notification icche, sibot porak porak guri hotte tui ebo 16 bojor noi, tor jidukkun social media ID agon sigun bekkun block oi jeyondoi, sigun bekkun ban oi jeyondoi. Te ibot nahi tui reels scroll guri paribi, nahi Facebook, Instagram tui sei paribi. Ajole iben ekkan imagination noi, iben olode ekkan bastob hoda. Yanye gurine olode ikke dej bagane sigon gurogunotte up to 16 bojor song social media apps-un ban guri didon. Sigon gurottun duri duri 16 bojor song tarare hitte ikke social media globally ban guri didon. Ibot ikke gicche guri question ejatte, social media do bekkuno sujugotte banei duon, te ikke bana particularly sigon gurogunotte hitte ban guri didon? Ibot sorkare hi sigon gurogunore danger-ottun bajebar sar, nahi sorkare ibot sigon gurogunore control guribar sar? Hi India-t social media sigon gurogunotte ban guri dibo nahi? Ei social media bej gurinei hitte edok harmful sigon gurogunotte with data balok dino pore ejo ibot ei video bot sei. Ei video bo olode ami tin part-ot divide guribong. Bego first part-ot ami sebonge hon hon dejchani sigon gurogunotte social media apps ban guri di. Turning now to a landmark law taking effect today in Australia, officially the first country to impose a nationwide social media ban for kids under the age of 16. Ibot bego first dejchan olode bold step loyede olode siyan Australia gan. Australia olode sidu sigon gurogunotte social media apps jidukkun agon siyeni olode totally ban guri di. December 2025 olode Australia sorkare ikko rule anye, 16 bojorottun hom gurogune olode Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Snapchat dokke dangor dangor social media apps tara olode lari nw paribak, tara ID gun olode bek ban guri di. Sidu sorkare olode top tech giant company unore te sabadan gojje. Te olode hoyede je social media apps un ID gun hulon sigunore olode ejjani strictly verified aro check guribatte hoye. Judiyo tara yanye guri gome dale gurinei check no gorle, verify no gorle, sekkene olode heavy fine buri ebak. Siyot olode up to $32 million sorkarore diye puribo. Ei se dhoronor gurinei sidu sorkare olode chetaboni di. Te sibot judiyo sigon gurogune social media app larode tara judi dorat poron, tara bap magun aro tara posabagune do siyot punishment no hebak, sekkene olode company gune tara olode sibot heavy fine buri hebak, se dhoronor gurineyo sorkare ibot hoye. Australia pore olode ikke ei February majot Spain-eyo, Malaysia, France, Denmark aro Austria-yo announce gocche similar restriction lagei dibatte, social media sigon gurogunotte ban guri dibatte. Ei social media ban an olode ikke globally ekkan movement solette dokke guri dega jar. Part 2, social media sigon gurogunotte hitte ban or globally? Hi gicche gurine social media sigon gurogunore borbad nejar nahi? Tara dimakkun damage guri der nahi social media? Ejo ibot siyeno sei. Scientist-o research-o onusare olode 16 bojoro age song je gurogunor ekkan olode decision lobar capacity, capability ba ability-o tumi hoi pariba, siyan olode fully develop noi se patto. Se karone olode gurogune gom bojong sagi sei nw paron, decision loi nw paron. Sigon gurogunore ei social media olode je short form reels uni olode tara brain unore goda hebore dilo, sej guri didon. Senella olode yanye bold step lone olode sorkare ban guri der. Ekko dino gurogun olode tumi digi paro, tara excessive social media use gotte gotte olode addiction ondoi, emotionally manipulate on, anxiety, depression-ot jandoi sigon sigon gurinei, cyber bullying on. Sei loge loge olode tara social media larode larode je tarar olode favorite influencer agon, janye social media influencer tarar hi-fi luxurious life-ani digine olode nijere nije comparison goron, te sibot olode nijere hom babon, inferiority feel gorondoi. Ei karoneyo gurogun olode depression-ot jadon. Aro mattoruno onusareyo tara honde student-un olode study-t focus guri nw paron due to excessive social media using-o karone. Short form content jigun olode 60 second-o bidire ejon, ei sigun olode very dangerous for brain and health. Judiyo excessive gurinei sigun sele. Tumi hobor po ni? Bana sigon guroguno biline noi. Even gabucche, tin bucche, buroguno attention span-o humi jeyegoi ei reel short-tun ene. Ei short reels-un olode manuchchune anjuri banan. Reels-un sade sade olode instantly dopamine nange ekko pleasurable reward chemical brain-ot release oi. Te olode ekko dibe sade sade hokke gonta bidi jai oi, siyot patta pa no jai ar. Ei smartphone-ani aro olode social media gome dale use no gottana karone olode ikke gurogun besibak borbad jadondoi, bej gurinei late night scrolling goron ba game hilon, blue light exposure on, midnight notification ani siyeni sade sade gurogun olode gome dale gum no jan. Senella olode je brain cell-un agon, gome gum no gele ei sigun automatically damage o jandoi. Hitte olode brain-o olode jodo gome dale gum jebo, todo bej brain-o strong oi. Ei siyeni judi gome dale gum no gele automatically brain-o olode je sharpness-an age, ei siyen olode decline oye jai. Part 3, India-t hi soler ei social media ban-o bishoy, ei sibeno ami ibot ekka sei. Ei concern-an bana bidejot no age, ikke India-t o lummegi. Hitte olode gurogun olode tara ekkan dejo future, ikko jado future. Senel olode India-yo ibot te deeply babe. Ei news-o onusare olode ikke Karnataka, Andhra Pradesh aro Goa sorkare olode tara actively discussion gotton ei social media ban guri dibatte sigon gurogunotte particularly. Ibot aro somai ladi ebong hon hon state-tune age enei tara discussion goron actively ei social media ban-o bishoy gurinei. Aro Indian government-or hi step thebo, ei siyen olode ami bobissodot hamakkai guri digibong. Mui ama Changma bab bei ma bonunedu ekkan batta dibatte sem, toma posabaunore tumi mobile phone dileyo limited guri do. Mobile phone tumi tarare use goraba jede, ei sibot mobile phone-an toma posabaunore use guribatte tumi jonomot se chance-o mobile phone-anore no do. Ette olode ikke puro dega jai. Adam bagane hoikko guro do tara hoda batta hoi no janon, even adiyo no paron. Ei sittun duri duri olode tara mobile phone scroll goron. Tara olode mobile phone salan. Te mobile phone no pele ek dak do senne agon, tara hanon, hande jolat aro mobile phone dileyo sekke puro tara oloron. Judiba ei senne ole tale tomar sotorko obar somoy ejiyegoi. Technology use gorana siyen hono harap na. Technology olode manucchuno sujug subidette banande. Hintu excessive technology judi use gorle, je technology bo ami hamot lagei, judi se technology bo amare judi hamot lagai, sale sibot sotorko obar somoy ejiyegoi. Sen olode gurogunore technology dileyo, smartphone dileyo, tarare limited guri dena hamakkai dorkar age. Ette olode janye excessive technology use gorana olode nijotte hanikarok oi pare, particularly ei sigon sigon gurogun, tara olode gom bojong hissu no bujon, senella olode tarare limited gurinei smartphone ani dena hamakkai dorkar age. Excessive social media use gorana jodo bode dangor harmful age. Even psychologically-o gurogunor dangor negative impact pore. Iyen mone ragiyo, alcohol aro drug-o dokke do physically destructive noi ei social media use gorana, but iben mone ragiyo, slowly slowly gurinei mental sharpness je dimakkot age, ei se dimakko brain-o olode damage guri de judi bej guri misuse gorle. Aja gorong ei video bo tumi informative aro dol peyo, balok dino pore aro iyeno aja thebo jadi madi next video bot tomaloi aro ami dega obong. Juju aro bekkunore patturu turu.